Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okchari ngasi amuk lobirasi Eigi Thamoigi Ningaichaobi 16 suba tangkal jingsangsu jengleida kol kayarak tawjei adubu adumak off thamkibana upai leramdi Anjali da haigadabadusu ma hainingdri maramdi Anjali su wakhal nungaina leiba oidabana jingsang wakhal puba ngamlakdri nungaitana machinda sonjai kari akhaiba tawrubagino aina aigi angang machana aingondagi lapthoke khaliba adubu nangdi aingondagi nathoktuna chatkibasu yaroi nangi ningaido aingonda tawo nangi pendabadusu aingonda wakalu hairaga nangdi tawdi tuminna leisile khamcha yamna wari angang macha somde ibechasu khanba yaba khallaba matungda yaijita call tawrei yaijitsu phatpai khalei hello nine nanga ise wari amata sananingbani kai wari no nine nangba hauji yumda leibro natragana hospital da leibro yumda leye oh phare adudi nine na haini habado hairo ategi nateda theibi gi matangni machabu kidorage jingsangi maramgini wahi adu tabada yaijiti ngakri ibe chana pumna makhanglamba aduda adubuma karisu haidi tumina leisili ibe chasu makhatana helena mama macha laklamduna nganglambasing jengleina ahing kaya kappa chak ising inthi nungaina chadabagi wari kaya liri wari sing adu tabada yaijiti saurapna hairi madugi nupana pambidabiduna karino khalidubo masigi mathaksidane makhoigi saramanarena nahan nomadi kappana kayam wana thiemkhre yaijitsu nungaitana hairi yam phabani wajado aikhoiga sitine mane hinglingai matam kharasida jinglei hoi Anjali hoido amukta pubiro unagena dum hairi bani pubiyu nangna su hena khangliduni nachan nupi sidine ataiga kya manadabani madi mapi yamna nawbani kaisu natabada masana masada awaba pibani hoi noma pulap chalagi jingsanga pau phaunaraga jingsang su tinei ko makhoi gi ozado tinei jingsang na machagi mamanabi Anjali do puraga laktoini wahi aduda ibe chadi ngaklapna ha aduna amu kari thoknai no yaijit noklaga mayambagi machani kariye imai pima mama nabigi makhura do kuiribani ne aigi chan pisina nate nine na jingsang machaga gi wari se kamai khanglino nahan mama macha do laklama numita khanglibani phare adudi nine aisu thamlage ko hoi thamo phone thamkraba matung yaijittu machinda solei maha hingjabi aisini migi aduk nusina jaribido amuk thugai khali maline nupana pambidabi aisini murum solambadagi yaijit jingsang da call tawrei adubu call adudi paikhalaktre adudagi sauna amukka su solei simasu kok paikhalakpa yadra khangde tammoida pawgamta numidang ado jenglei magi phamungda ungduna phamli mamangdasu kitket chocolate mayam ama puthoklaga thamli mapisu tap tari sum kaplambadagi chocolate sing adu yengduna taplapna solei ngasidi Eigi Thamoigi Ningaina chocolate sibu leibiriba kapchaga lapnare aduga amuksu chocolate sibu ifamda yohon birakiba sarbuna mapu mana pibiba matam loiraktuna aikhoi pumna makpu thadoktuna chatkidore wahai krasi haiduna hik launa kapli Malcolm larik mamangda mangduna phamli mapai bungonandasu machagi manakta changlaktuna haire haima ichabu larik pariro natraga mondrang tawriro Malcolm khangpre khangna haire baba kram kana changaino nandasu noklaga ngasai
ichana mondang tauringaido adudagi changaini. Malcolm sinoklaga khoiba sidi ngaiko atai lairi Pinky dudi kamai taukraba. Malcolm su ingak-ngakna ha kaibo haima Pinky da nusi haidribo ichabo as karandi kaino ichana pamdabagiro adui nateba nanda sinoklaga is irangdi yare baba imana taraga amuk isaulang batare noina ma sisuba ayabini madi irang tawraktaba singari. Malcolm saurapna as ba nanda noklaga phare baba su potharurage wahai khara si hairamduna nanda nok tuna machagi kadagi thokri. Malcolm su mapagi mataw aduda nokhauri phana thinglabani jingsangna yaijita call back tawribado somda yaiji chutumdribana call laklibadu ubada machinda saurapna soli kaidau tawreino sina ngasaina tawrpusnati pairu yeisu nangna paidraga aina paigadro pura angang machagi matawni yaijitna tawribasi ahanbagi call dumadi tatkri adubu jingsang amukasu tawsilei. Jingsang na hanjinna call adu tawrakpa aduda handakti yaijitsu paikhatuna saurapna lauksilami. Kaino kaidore Jingsang ingak-ngakna kari haibaduna kai lege phone ga tawraisibo hera miss call lerambaduda call back tawbirapai wani ngasai nungthilgi waridoro nangna hojiktaga tawraise kainomni naside yare yampaktre hey yare call tawramidugi maramdo sat hairo yaijitsu saurangna na hairei natugi wari wathido mathang chade ado chingleido phone adum off leiri unage su phangre nangam silo ho adugi maramduni tamgena call tawramido. Jingsang su harauna aduri sat hairo ngasagi wani hojikti tamba ngamaroi dawnuda nupa ai khangningba yam leiri sat hairo yaijit noi Jingsang sauna kok tamo haibani yaijit sunoklaga hoye masi haiduna ibe chana tamlakpa pausing ado amatta chithadana Jingsang da tamlami. Wari adu tarubadagi Jingsang asaubana sakfam olakli mamai mamit ngangsang silakli mayakrak chiktuna hairei o asuk usitaba aina na hana chingnarabani makoigi mama machado madui Helena duna nangse kayamuk yamna pamkrajano khangdine taningde wathido yaijit nokpadu leplaga hairei pharise ado suhengi manakta chatpagiduna kamai tawba tare. Jingsang su taptharaga khumlaklami hapta amagumba leiraga chalase mana so hairakena haibani hoi fare adudi aisu thamage hoi. Yaijitna call thamkrabada Jingsang Helena gi number aduda call tawrei somda Helena di athengba aduda Jingsang gi call lakpa aduda haraubana lori khatli call adu paikhatli. Hello ngan Jingsang icham chamna hairami kainomda haigena call tawrapani yayi hairo hayeng ayukto ai hospital da changringai noida changlakena haige tawbani. Helena di harauringai mathak aduda Jingsang gi wahai adu tabadana amukka hena haraukiduna noklaga hairei launa nangna lakningba matamda. Jingsang di somda usittaba minok amanoi aduga hairei hoi ado kakagi dom chaga sulhelamo hoi phare adui thame wahai asi haiduna Jingsang call adu satkak thali machinda su solei phai hayeng di khangani. Helena di ahing tumdaba makai phirol khali khana machinda su soli hayeng mala aga phajaba phirol setradi aibu pambiroi aduna
mabu mamit tha'an ba base aigi thawni. Mathangi ayukni Jingsang haikibagi matungina Helena gi mayum tamna laklami. Asum lakpana gari adu thongalda khamlamduna manungda changlei. Tanja chana Helena su imungdagi tholei. Jingsang lakpa ubada harauna chenthoraktuna irang puba minok ama noklaga hairei. Ngasaidagi ai nang lakpa ngairamini. Jingsang Helena na haridugi ona tainabada hairaklami. Kaka hoidi manungda ngai horiye. Jingsang kumlaktri ani adu living room tamna changminari. Jingsang ubada Sobana harau harau kaurei. Heima icha thoibala edana. Jingsang su nokfe tawna khumlaklami. Hoi kaka. Masi haiduna sofa aduda kaisu khandana famthai. Soba macha nupi don sinduna hairaklami. Bema namadu icha thoibala ena hairucho. Hoi. Soba macha nupi changkrabada Jingsang da muk onsinduna hairei. Kai leire icha na kakabu naningbade. Jingsang su tapna. Kaka hoi mayamda wa amta haizagina lakpani. Hayu hayu. Tanja aduda Helena ga Bino ga sitholei. Bino su Jingsang ubada harauna hairaklami. E icha lakledana. Jingsang su harau harau adum khumlei. Hoi dumja. Sobana. Lao lao. Icha thoibana wa ma haini hairi. Helena ga Bino ga su changsilaktuna sofa aduda famthai. Soba Jingsang da muk onsinduna hairei. Hairu hairu icha na hainingbado. Jingsang yamna lemna hairaklami. Nachana lakjarise ategi nate kaka. Indom jaga Helena ga na tawriba phattaba thabuktugi matangda haiba lakjabani. Soba ingak na hairei. Kai thabukno hairisibo. Helena ga Bino ga su ngayakti gyan ngawi. Jingsang na kari hairakadagi hainasu pakhatpa phawi. Jingsang su tapna Sobana hangliba wahang adugi paukumpirei. Helena ga idom jagana migi mayumduda chalaga kai kaino oida padaba mayam ama haisilamba male. Aduna madu pumba imung aduda chalaga amukta sengdokpiru jona haigena lakpani. Soba bab tari nongma magi nupiga machagana sanakiba wari aduni. Adubu tasengnamak asumna torongani haibadi thajarudabani. Helena ga Bino ga su haujiktada pakhatpa phaurei. Jingsang su makha taduna hairei. Kaisu nataba maram amadagi aigi thawai waribi mangwanda awaba pibadi aini yade. Hoi wafam ase kaka hoida haibadi phajaba wali lemde haibasu nachana khangjai. Adubu matangna matamna yadabana nachana wafam ase haijabani. Aibu hauna lonjat khangdi haina su khanbiganu. Sir mapi ama hondoklaga makha amuk tarei. Matam amada aigi mana Helena bu mamau oini haigi. Madu tasingna oigi khana haikibadi nate. Aini Helena bu hainadaba adu ubada imana ingonda laknabani. Maduna maram oiraga khudong chaba lawbadudi nacha yaningde. Sobadi ikaibana lori mamai thangatpa phawba ngamdri. Magi nupi amadi machabu warakki haina su khankri. Adudagi tapna hairei. Thoiba kaka tasingni kare. Nadom jaga nangi marupkagi matau asida. Makhoina asuk yamna wakhal tadribase karigino khangdi. Tanja aduda Helena su Jingsang don silaga katha karingna na hairei. Nangi pukche leptabi nupidugi damak nangna aigi maipagi mathakta wa nganglaba. Machagi matau aduda Soba sauna laukhalei. Hey, nang tumina layu. Machong mapak naidaba saradana. Nangna tawiduna karino ha. Migi imung aduda nakhoi namana chana chalaga higai wa kamluribase karigino. Aina nakhoida kari haiki. Wahai singse haina haina machabu phuge tawrei. Adubu Jingsang na khamlei. Kaka amta ngai bi khoba. Soba su machabu phuge tawramba du toklaga magi famfamda amuk tapna famtharei. Jingsang su tapna bebarda hairak lami.
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯀꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯠꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅꯕ ꯍꯧꯅꯗꯕ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯣꯕꯥꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯏ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯕꯤꯅꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯃꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯆꯦꯡꯂꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯏ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯏ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯆꯠꯅꯔꯤ ꯆꯠꯅꯗꯦ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯄꯥꯡꯁꯨꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎ ꯍꯦꯟꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯕꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯅꯃꯤꯠꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯁꯣꯕꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯟꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯅꯥꯝꯃ ꯐꯩꯒꯠꯂꯒ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯕꯤꯅꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯂꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯂꯟꯖꯥꯎ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯕꯤꯅꯣ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨം ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯁꯣꯕꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯀꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯖꯩꯗ ꯁꯣꯕꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯦ ꯀꯀꯥꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯀꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯃꯀꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯆꯦꯡꯂꯩꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯕꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯉꯨꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯦꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯈꯨꯝꯒꯦꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯤꯒꯤ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯣꯕꯥꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯟꯊꯔꯛꯏ ꯕꯤꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯣꯕꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯨꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯕꯤꯅꯣꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯕꯥ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗꯤ ꯇꯤꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯥꯎꯒꯟꯗꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯑꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ
Mapa Sobana Kudai Tuna Helena da Amu Lichay Aduna Kantaba Hori Helena Su Jaina Aduna Mapita Duna Kablay Kapna Sari Nai Baba Punakano Soba Pubalipti Puna Sauna Hari Asupataba Machasibu Karino Nangyak Ijat Haram Oidinese Sobana Panatina Mama Macha Dubu Purami School Dani Break Matamni Yuhinba Maya Ihi Gatuna Nupi Mari Dugi Manak the Changlatuna Hiraklami Gentinda Achapucharuse Charoi Mari Jenglay Sunoktana Nang Labigi Hariro Hoi Lazagi Tanja Duda Malcolm Sanglatuna Hari Yam Tangna Mana Lagi hiding a Sida Chavaya Bachatorsi Pinky Noklaga Yuhen Harisi Yarabo Mayam na Wari Sanaribado Anjali di Tumina family Yarakti Matawaduda Yuhen Bana Pinky ki Paukumpi Bagi Mahud Anjali do Oina on Sinduna Hiraklami Kaidori Charoi Mapi Nang Handakse Dana Ladies Yuhen Bana Dumna Hirakpaduda Anjali Susarabna Yuhen Badi Yanglai Wadi Nganglakti Yuhen Badi Adumak Mayahi Gatuna Hire Nachingado Krakar Kumone Aina Ngangbada Nang Nagamari yet at Nakumada Nushivani Handakti Anjali Saurapna Hire Nang Watiam Nangimbra Yuhen Bahandi Adum Noktuna Kumlay Nangunadiam Nangini Namaido Tukai Bio Habra Nushivana Lodi Handakti Anjali do Manabatanduna on Toktuna Lakre Matilda Panghaida Hibanati Yuhen Bana Anjali bu Thamoy Sing Nushi Ani dugi Matawaduda Marup Singa Dudi Nobli School Hour Loiduna Jenglay Su School Dagi Cycle du Todore School Dagi Kara Hendorakpaga Kanghaudana Gari Amana Mamang da Kangkam Kamzilay Jenglay Su Break Kangpa Paduna Cycle du Kami Gari Dagi Kaba Pakatna Hatu Kumtare Jenglay di Kaba Ubada Sauna Hare Kaino Mimang Sida Gariga Kamzilay Sibo Yang Pawai Waro Kaba Pakalap Tong Hare Ngaiko Adunati No Imado Ayi Gari na Badagi Hospital de Lehori Wahaya du Tabada Jenglay Swailawi Pakatna Maray Tatli Tawdun Hanglay Ha Gari Karamba Hospital Dano Hosiga Dugi Matam Natri Ay Nang Lobalaini Hospital de Sasi Jenglay Su Bab Mentadana Ipa Pakana Hare Ha Hoi Jatsi Lo Nangi Sakal Sidi Mina Lobalani Ibani Disarsi Jenglay Su Mama Sui Haibaduda Pakat Peheman Kibana Kari Su Kantaru Batawdana Kabagi Gari da Kakatuna Tonglami Kabasu Kulay Tuna Gari Adu Tauduna Laklami